En este video vamos a definir el concepto de antiderivada y a dar unos ejemplos al respecto. Empezamos con la definición. Una función f mayúscula de x recibe el nombre de antiderivada de otra función f minúscula si la derivada de f mayúscula es igual a f. Entonces vamos a empezar con un ejemplo para poder visualizar esta definición. Si yo tengo una función f mayúscula igual a x cuadrada, puedo encontrar que esta función es antiderivada de 2x. ¿Por qué? Pues porque aquí me dice que la derivada de f mayúscula debe de ser igual a f de x. Vamos a comprobarlo acá. La derivada de f mayúscula pues va a ser igual a derivar x al cuadrado. La derivada de x al cuadrado pues sabemos que es 2x. Y 2x pues es justo la función f minúscula. ¿Será la única antiderivada que se puede encontrar de la función f minúscula? Pues no, no es única. Porque yo puedo dar otra función f de x igual a x cuadrada más 9. Y esta función también es antiderivada de esta función 2x. Vamos a comprobarlo. Si yo derivo ahora esta segunda función, derivo por linealidad de la derivada, va a ser la derivada de x al cuadrada, que es 2x, más la derivada de 9. Al ser constante, su derivada se hace 0. Entonces, va a ser su derivada únicamente 2x, que es justo la misma función f minúscula de x. Estas dos derivadas no son únicas. Podemos dar otra función f mayúscula igual a x cuadrada menos 1574. Y si derivamos esta función, pues va a ser la derivada del primer término, que es 2x, menos la derivada del segundo. Pero al ser una constante, su derivada se hace 0. Entonces f' de x va a ser 2x, que es la misma función f minúscula. Si damos un ejemplo más, digamos x cuadrada más pi, pues va a pasar algo similar, porque al derivar la función, pues nos va a dar 2x más la derivada de pi es 0, porque pi es constante. Entonces, esto mismo es la función f minúscula de x. Entonces, podemos seguir dando ejemplos de antiderivadas y todas las funciones de esta forma, llamémosle f mayúscula de x igual a x cuadrada más c, donde c es una constante real. Ese es cualquier número real. Puede ser entero, fracción, irracional. Todos estos valores pueden tener c. Entonces, esta es la antiderivada. La antiderivada, que es la función más general. Cada una de ellas, de estas, se va a llamar una antiderivada. ¿Sí? Cada una de ellas es una antiderivada. Entonces, una función, digamos, esta función f de x, si encontramos al menos una antiderivada, pues vamos a poder generalizar a una infinidad de antiderivadas. Es decir, que al derivar esta función f mayúscula, vamos a encontrar que es igual a la función f minúscula. Lo que acabamos de ver justo se resume en un teorema. Este teorema dice que si f mayúscula es una antiderivada de f minúscula, entonces la antiderivada más general es de la forma f de x más c. Entonces, podemos definir otra función, llamémosla f minúscula de x igual a 8. Entonces, ¿cómo podemos encontrar una antiderivada? Es decir, ¿a quién tengo que derivar? La vamos a llamar f mayúscula, para que me dé 8. ¿A quién tengo que derivar para que me dé 8? Pues a 8x. Si yo derivo a 8x, me va a dar 8. Entonces, esta función f mayúscula de x es una antiderivada.
Pero por este teorema podemos generalizar la antiderivada a una función de esta forma. Es decir, que la antiderivada de f de x igual a 8, pues va a ser la función f de x igual a 8x más c. Siempre debemos escribir la antiderivada o una antiderivada más general añadiendo justamente esta constante de real. Entonces, si yo tengo ahora, digamos, una función f de x igual a menos 5, entonces, ¿a quién tengo que derivar para que me dé menos 5? Pues a menos 5x. Pero esta es una antiderivada. Para encontrar la antiderivada, pues le agrego la constante real, ¿sí? En el caso, digamos, de f de x igual a 1/2, ¿a quién tengo que derivar para que me dé 1/2? Pues a f de x igual a 1/2 por x más la constante, la antiderivada más general, ¿sí? Entonces, en el caso cuando tengamos una función constante, su antiderivada pues siempre va a ser la constante multiplicada por x. Es, digamos, el proceso inverso a derivar. Encontrar en la antiderivada es encontrar una función que al derivarla me regrese esta función con la que empecé.